suund on Võru poole. Lõunasse. Lõunasse, seal on täna kõige soojem ilma teate järgi. Ja mina võin öelda, et mina ei ole Võrus käinud. Ma arvan äkki mingi 10 aastat. Mingi väga ammu pole käinud. Ma ei olnud seda kommenteerinud. Ma polegi käinud. Kristo, mis siis sinu ootused on? Vidu. Party hard. Sill ja lõbus ja mõnus ja... Ja saab Tallinna Eestist teha. Tallinnas teema. Tegelikult on mega tore saada vähem vahepeal Tallinnast välja. Kuskil mujale vaatama, mis muu rahvas teeb, lõunarahvas. Ja ole natukene Tallinna keskkonnast välja. Adaveres. Ja mis on Adavere kõige nagu levinum märk, mille järgi tunneb ära, et sul on Adavere. Adavere liha kombinaist. Ole, ole vastus! Märki polegi tuulik. Vaadake paremale ja seal on Adavere tuulik! Tegelikult ka Anne Veski laulis kunagi, et roosiaias ringi kuningana käib, et raudselt mõtles seda roosiaeda tegelikult Põltsamaal. Ja ta mõtles sinust mingit... Ei mõelnud, ta mõtles Põltsamaal. Kus me lähme nüüd siin Põltsamaal siis? Sööma, meil on kõud tühjad. Okei, me lähme sööma. Me katsume leida ühe sellise toreda hubase koduse sellise... Ja nüüd enda pubis siis või mujal käime? Enda pubi, jah, enda pubi, meil on siin oma pubi. No nii, oleme jõudnud hullava naise pubisse. Siin on kaunis terras, kus saab suvel hullata, laulda, mellata. Astu edasi! Tartu, Võru. Tere tulemast. Selline pikk maat ongi Võru. Võru. Georgi. Georgi hotell. Võtsime oma hotelli juurde. Võru linna kõige ilusem ja kuulsam hotell. Milleks on? Georgi.
Nii. Oleme jõudnud siis tuppa. Tuba on tegelikult loodetust natukene väiksem. Aga mis ei rikka? Tuleb sisse kohe köök. Kõik nurk väike. Liit. Saab süüa teha. Väiksem. Esimene on ka. Ja, kaks tassi, kaks klaasi, kaks kaldrikut, üks, kaks kaussi. No, katsume hakkama. See. Külva. Nüüd testin leidub. Siin on mõttuvaid. Pööre viina, džinni, võnekit. On pauku. Sampat, veini, no, aga ikka. Võtti pannid, kaks tassi. Kohe järgmine on veel, see. Pannid juba. Plussi nurk. Pannid ei ette ei käi, vaata. Jah, siin saab tussitada. Läheb tussi aga mida ette pole panna. Noh, aimatab. Et sul võtt. Töö, sul võib panna töö. Praegu küte. Vätikud ka pole aga. Üks võtt pibarikud on. Siin on vätikud. Yes. Noh, mis siin ikka antikvarjad kapid ja? Väikene tuba. Mina magan siin. Kahe mina magan. Ühe inimese voodi, abielu voodi suurelt, nagu siia ära mahtuma täna. Aga õnneks on kaks teki. Kaks patja. Yes. Mitte patja oleks veel või? Telefon. Ma olen püüdi suurema kava. See on ka siia läheb uja. Näed, siis saab kirjutada ja. Nii, mis siin Georgi hotelli piibel. Oleme Võrus, Georgi hotellis ja me oleme leidnud Mikku. Jaa, super Mikk on siin. Ja nüüd me liigume, meie liigume klubisse Klub Tartu. 80 tuba ei saa. Tema on sudur. Saadame Mikku metsa. Siia, Mikku puhkama. Ei taha minna. Mikk on veetnud pikki päevi ja nädalaid metsas. Ma ja ta harjunud sellega. Ja me saadame ta väiksele puhkusele sauna. Puhkust, lõõgatust ja und. Nautima. Tšau. Tšau. Jaa, ma olen klubis sees juba. Ettevalmistused teevad. Klubi on veel suletud. Aga kohe hakkab soundcheck. Tartu või?
Mikk on lahkunud. Ja hakkame vaid just võtama tänast päeva. Sama otsa ukse. Ma hakkan siin juba vaikselt tule siit sulke. Ma käisin siin uusi ukse taga. Ja küll lahti ei käisin. See on kile jääb. Rock and roll Georgi hotell. No nii, pimedus näeb see hotell veel eriti glamuurne välja. Nagu loss. Jah, ta ongi nagu loss. Eriti kui me ei vaata, nagu, mis sul toimub üle tänava, siis on nagu päris OK. Oleme jõudnud tagasi oma korterisse hotelli ja lõpetame tänase päeva vlogi ära, sest et päev on olnud väsitav ja jõhker. Tegelikult me ei lõpeta ära. Aga, me teeme aga... kohe, teeme mingid uued boksid ja siis... Sest mingid jõuab siin... Ja külmkappis ootab meil veel midagi. Lahjemalt kraami ka, aga ma siin nalja tulnud tegema. Siin on siin õlut ja siidrit. Jah, aga point on see, et rohkem enam edasi ei vlogisse. Siit maalt enam pole vaja edasi näha. Aga tšau siis. Ja näeme juba homme. Push. Nii, tere hommikust. See on perfekt. Siukse lolli näoga olemine, sellepärast, et on hommik. On hommik ja me üritame äkki saama süüa. Me mitte kunagi ei jõua mitte kuskil hommikul sööb. Mitte iialgi pole jõudnud, aga alati midagi kantakse pärast. Nii nagu vaata vastu meile vaata. Üli väsinud on olla. Aga me saame süüa. Tavaliselt me ei saa mitte kunagi süüa. Sest me jääme alati jääme hiljaks. Nüüd põhimõtteliselt tulime nagu otsevoodi siia. Kristol oli ikka vaja juukseid lakitada ja meiki teha ja värki. Mina pidin niimoodi tulla. Niimoodi. Otse ainult räägi. Ainult räägi. Siin edupaika. Ja sisse ka. Sa sisse enam. Ühesõnaga me ei saa tuppa enam, sest et Kristo tegi midagi oma kaardiga ja see enam ei tööta. Raudselt on ise süüdi. Noh, saime tuppa. Ma saame jõudagi ahjes valgust. Mul külm. Kõige rakka. Ühes askeldab. Valgust tuppa. Päev on alla. Alga päev. Teine päev hakkab lõppema. Oleme oma hotelli ära annud. Oleme laes. Kui on tõesti laes, kuigi ilm on natukene sombune, aga see ei heiduta meid. See on hullu. Ja ilmselgelt kallis loogivaata ja oleme leidnud enda hea sõbra siit Võrust Miku. Et ta on ka meiga kaasas ja täidab meie toredat trippi veel, ma arvan, päris heaks tundi. Nii palju heaks on tõpuni. Ja Vivian on meil nüüd täna roolis. Yeah! Ja suund on meil Rõuge poole praegu. Ma näitan teda. Nad on natuke veel minna. Ma ei tea isega, kus me oleme, aga me läheme Rõugesse praegu. Vaatame, mis väärsus, mis on vaatame. Mis kohts oli? Hüübikorgu läheme, vaatame Rõuge Suurjärve üle, mis on siis Eesti kõige sügavam järv. Ja mis seal veel on, ei tea veel. Vaatame, et ei jää kõrgustikud ja asjad, haanjas. Ja meie kui lollid eestlased, no mina vähemalt ei teadnud, või teadsin vähemalt seda, et
et suur Punamägi on Otepääl. Hakkime vaidlema juba. Ja tuleb välja, et oleme samas siin Võru maakonnas, ongi see suur Punamägi ja ma arvan, et me jõuame ka selle tippu täna ära valutatud, et mida sa tea vaata enne kui läheb pimedaks? Kindlasti jõuame. Ja lõpus sõnad ütleb Vivian. Ja näeme juba ööbikorrus. Niimoodi, jah. Oleme jõudnud hingeldades siia mingisuguse torni tippu. Ja sa tead, see on mingi torn. Ei, see on see. Ööbikorrus oleme. Ööbikorrutorn. See on tegelikult ööbiku pesa. Et kui olt vaadates on näha, et see on nagu pesakujuline. Ja... Ümberman. Meid ringi toetab ikkagi ale kokkuvata, et... Nagu tavaliselt. Jah, et... Et mitte midagi ei ole muutunud. Nüüd me oleme selle sama munakuudi all olevas laulukaares, kus on väga hea kõla, et kui siit teha nükkene väikene mõnus viisi jupikene, siis on see kulda siit kuni Leetu. Eestima, Eestima! Maa inimesed olid tugevamad, nad olid arvinud atra lükkama käsitsi, nüüd on mingid traktorid ja ma ei tea, mis asjad siin leiutatud. Nüüd on mingi saab tead, selle hooga sisse. Oh.